Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, lakonpannyen ki zer bann propriyete Leta, PMC, pe demann dimoun ki pe reste dan bann housing estate pour korpere avek zot, sirtou letan i annan travay pour fer kot bann lakour. 16 fanmir pou aprezan benefisye avek nouvo proze lakaz Grand Anse Praslin, olye zis wit dapre plan orizinal. Kestyon dan Lasanble Nasyonal ozordi ti enkli enn konsernan retar ek tender dan kontra ki LWMA i donn bann kontrakter ki fer netwayaz. Touzour dan bilten, Bernadette Furno in sermante konman en nouvo komisyoner eleksyon pandan en seremoni State House. Bann etidyan lekol primer dan Nor Mahé i swiv en kozri lospitalite ki lotel Hilton in organize. Nou pas lo bann detay sa bilten aprezan. Lakonpannyen ki zer bann propriyete Leta, PMC, pe demann dimoun ki pe reste dan bann housing estate pour korpere avek zot, sirtou letan i annan travay pour fer kot bann lakour. PMC pe fer plizyer travay kot bann housing estate. Enn parmi bann proze ki PMC in konmanse dan bann housing estate i rearanz sistenm delo ki pas dan miray dan rezyon W10 Perseverance. Sa i fer li difisil letan sa bann tiyo i kase. Linda Philoe Bristol, ki customer advocate dan sa lakonpannyen, i dir dan serten ka bann travayer pa kapab fini bann travay ki zot pe fer akoz zot pa ganny akse avek lakaz. Nou pe upgrade sistenm pipe work akoz sistenm i polycop, son sistenm pa bon, i pete dan miray. E dimoun i ganny bokou bann high water bill. Prezan nou PMC nou'n antre, nou pe deside pour nou refer sa pipeline, upgrade sistenm. Me nou travayer pe ganny retisan. Nou bezwen fer travay an deor, me apre rantre anndan dan lakaz. Me zot pe anpes nou travayer pour antre dan lakaz pour kapab fer sa problenm. So, i pou vin en zafer ki nou pa pou kapab kontinyen fini fer travay. So, nou pe demann zot korperasyon, ki dan mannyer nou travayer, akoz zot vin avek zot ID zot. De travayer PMC ki pe travay la, nou pa menm kontrakter. Madanm Philoe Bristol i dir ki bann travay anndan i plito pour sanz bann tiyo dan lakwizin e lasanmben. E la Madanm Philoe Bristol i dir ki zot an kominikasyon avek bann lokater, prenan kont zot ler travay. Nou, nou pa kontan toultan servi lafors. Nou kontan fer keksoz amikal. So, nou koze ek ou en fwa, nou koze ek ou de fwa, me parey dan sa sans koumsa la, i en zafer ki ou ki pe benefisye. Then si ou pa pe korpere, nou travayer pou bouz lo en lot unit, e ou ki perdi. E demen bomaten, ou pa pou kapab vini avek ou high water bill pour vin dir nou koumsa pour dir ou delo in kase anndan kot ou, akoz nou'n vini anmenn servis kot ou, e ou ki'n refize. Touzour Perseverance, sa ki ti evidan, ti bann gro sling ou sak ranpli avek bwat ek boutey dan kwen lakaz. E tiyo desarz delo dan en blok flat ki anler, ki pa sipoze la. Ex Olivier Estate Mont Buxton, tou ti paret annord. Dan en unit kot bann konter elektrik i ete, ti annan en lili parmi lezot keksoz ki pa sipoze la. Les Mamelles osi, serten dimoun i deside pour met lili an deor ouswa dir dan en koridor. PMC i fer resorti ki zot rankontre kantite problenm e fer kantite depans pour mentenir sa landrwa kot bann konter i ete. Nou met bann metal doors pour nou kapab block. Nou travay an etrwat kolaborasyon avek PUC, kot nou servi zot prop kadna ki zot donn nou, kot meter reader osi kapab ganny akse. Ozordi, dan landrwa kot meter reader pa kapab lir dan meter room. Akoz tou sort keksoz zot met dan meter room. Zot met bann keksoz ki hazardous. Zot met galon benzin dan meter room. Zot met lili dan meter room. Zot fimen dan meter room. Zot pike dan meter room. Letan zot fini fimen dan meter room, zot pa tennyen, dife i pran dan meter room. E zot pa realize pour dir en meter room i konpri sis a wit unit dan en blok flat. So, si dife i pran, ou bezwen realize ki kantite dimoun i kapab perdi son lavi. E sirtou si i ariv aswar. PMC i dir ki vandalizm i varye, serten housing estate i servi bann rakor ki SFRSA, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, i mete pour lav loto e fer lezot aktivite. La i ti mansyonn Manglier Estate Port Glaud, kot zot koup sa bann rakor. Baba Estate Plaisance, PMC pe antreprann en proze renovasyon ki pe kout 7 milyon roupi. Nou pe fer reroofing, nou pe penn, nou pe tir dalo, nou pe rearanze, i annan cracks, tousala. Malerezman, dimoun i pase pe vol materyo. Ni sa dimoun konmsi ti se li, i pa, mwan ti kot UCPS, in vini avek en sak in pran, i war pase, vin ek son bouret. E letan ou realize pour dir ou pe bezwen rerod larzan pour aste materyo, akoz sa kontrakter pou sarz ou li. E menm senaryo pe arive Roche Caiman, nou'n penn en zoli miray, nou war zot koz pe met lipye sal avek, nou pe fini sa lot bout pour nou kapab fini fer. PMC pe enform dimoun ki reste dan housing estate, sirtou bann ki dan blok flat, akoz zot tonm anba regilasyon condominium, ki a la longer ditan, zot pou bezwen kontribye pour koup zerb e netway peron dan zot blok flat. Gouvernman i donn rezon akoz in prefere fer en proze lakaz Amitié Praslin olye Mon Plaisir. Olye zis wit fanmir, i pou prezan annan 16 fanmir aprezan ki pou benefisye. Premye pyer sa proze ti ganny poze Vandredi pase. Dan seremoni pour lans sa premye proze lakaz Amitié Praslin Vandredi, Prezidan Wavel Ramkalawan ti donn en pe detay lo akoz sa proze lakaz ki ti pou fer Mon Plaisir in bouz Amitié. Plan orizinal se ti pou fer en blok wit unit Mon Plaisir. Me sa plan in ganny rediskite e bouz Amitié akote stad. E olye fer en blok wit unit, i pou aprezan annan de blok wit unit, sakenn trwa lasanm, ki pou benefisye 16 fanmir. Nou ti'n fini konmanse proze anler Mon Plaisir, me selman kou ki proze ti pou arive, e apre sa teren, tou sa bann preparasyon, nou ti bezwen pran en lot desizyon. E lakonpannyen konstriksyon Allied Builders ki annan kontra pour fer sa proze lakaz. Pour fer sa proze Amitié, i pe kout gouvernman anviron 21.8 milyon roupi, e sa pour 16 unit. E lefet ki annan serten travay preparasyon ki ti'n deza konmans fer lo teren Mon Plaisir, Allied Builders pe sarz gouvernman en pti pe plis ki 2.6 milyon roupi. Menm avek sa kou, gouvernman i dir i vo lapenn pour bouz sa proze lakaz pour sorti Mon Plaisir pour vin Amitié. Bann preparasyon later, kas ros, clearance, tou la. Selman sa larzan, sa 2.6 ki ou pe dir, i pa zis pour louvraz li menm, i annan serten, dapre kontra, i annan mobilizasyon kontrakter, depi nou ti fer li demobilize, ti annan serten claim ki ti met devan akoz i ti pran en pe letan pour sa proze isi konmanse, so annan zot bann idle workers, bann keksoz koumsa. So nou bezwen pran tou la an konsiderasyon, sa ki nou apel bann suspension costs, ki kontraktyel. So tou la i enkli ladan, e sanmenm sa. Selman still, menm avek sa, akoz nou ti konnen pour dir pou vini, sa bann kou pou vini, vwala, sa proze. Selman ler nou ti fer sa kalkilasyon lo nou kote, nou ti war pour dir i still fer sans pour nou bouz sa proze. I osi annan posibilite fer en proze lakaz Mon Plaisir pli tar, me i pou mwens ki wit unit. Anler Mon Plaisir, lo sa sit li menm, kot nou ti pou al konstri sa wit unit, nou pa pe anvizaze fer okenn proze gouvernman pour le moman lo la. Prensipalman pour sa rezon, akoz nou ti sa proze lo la, akoz i en teren vreman, vreman difisil, e nou pa pou war i annan valer pour larzan pour nou kapab met en proze laba. Selman, ler sa desizyon ti ganny pran avek distrik, ti annan bann vizit ki ti ganny fer laba, e nou'n idantifye ankor en pti bout later ki zis obor, kot nou ti pou al fer sa blok, kot nou kapab ganny kekfwa en kat unit. So, basically, lo en pli pti lanpler. Nou swete pour dir avan lafen sa lannen, nou ti a kontan konmans sa kat unit laba anler Mon Plaisir. Proze lakaz Amitié ti konmanse le 8 Zen e pou annan son prop sistenm desarz. Bann dimoun ki pe rod lakaz, sirtou bann aplikan enn dan sa 16 unit, pe ganny ankouraze pour reste regilye avek zot kontribisyon Home Savings Scheme. Nou aprezan al lo kot Lasanble, kot Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dan Lasanble preski en zournen antye ozordi pour reponn kestyon bann manm lo plizyer laspe e proze ledikasyon dan pei. Me parey labitid, sesyon Lasanble bomaten ti konmans avek PNQ dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Son kestyon ti konsern bann kontrakter LWMA, an partikilye pour prosedir tender, larezon ki annan retar pour donn tender e grander louvraz ki pa koresponn avek peyman. Vis Prezidan Ahmed Afif ti dan Lasanble pour ranplas Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert. Vis Prezidan Afif ti dir ki kestyon i al dan serten teknikalite e i mank detay oubyen klarite pour bann teknisyen LWMA. Se pour sa rezon ki Sef Egzekitif LWMA ti rann larepons. Mon pou donn ou fe lo kantite bidders ki'n vin kot mwan, kot i konsern prekalifikasyon ki'n ganny kordinen par Central Procurement Unit ki anba Minister Finans. Mon'n ganny mwan de ka. De ka kot de potential bidder, nou apel li, akoz zot pa neseserman in fini secure en kontra, ki'n eksprim zot konsern apre ki zot ti submit zot dokiman, ok, dan sa faz. E enn ladan ti'n fini ganny son let, e son let in dir li pour dir li pa kalifye pour li bouz dan lot faz tender. E dan sa let osi i dir pour dir i annan judicial review, savedir lazans pa kapab pous son ka devan akoz baze lo Lalwa Prokirman, i annan son drwa pour li al devan lakour pour li met en konplent. E mwan mon'n advize, mon'n dir li, be baze lo bann konsern, baze lo sa let ki'n sorti kot Minister Finans, la ou drwa pour egzers ou drwa pour al devan lakour. E dezyenm osi, i pa'n kalifye akoz i pa'n meet kriter. E sa i de ka ki mon'n resevwar so far, Mr Speaker. E petet sa i enportan fer resorti osi tou ki nou lo bon semen kot i konsern tender la right now. Mon krwar letan tender i ganny fer, i annan en proposed cost estimate ki bann kontrakter i gannyen pour baz zot bid lo la. E i pour sa ki nou vwar en koupir dan finans kontra sa bann kontrakter. Eski sa pa'n anmenn lenpak lo kalite travay ki sipoze ganny delivre an vi serten konsern par manm piblik ki louvraz pa alaoter? LWMA, zot annan sa ki apel en internal cost estimate. Zot baz tou zot lekspektasyon bann lof lo la. Se bann kontrakter ki zot, zot bid pa anba sa internal cost estimate. Me malgre sa, zot fer zot mye pour zot koz ek zot, pour eksplik zot. I annan de ka ki ou ganny en kontrakter i pran trwa bid. I pa enterese ek trwazyenm, enterese ek premye li. I met son pri byen li. Pour sa enn trwazyenm, i met en pri bokou pli ba. I pa ganny premye ek dezyenm, i ganny trwazyenm. Ler i ganny trwazyenm, i vini, i dir, be, mon konnen, mon konnen, mon'n met ba, mon pa ti pe rod sa mwan. Be prezan, se ou ki'n mete ou pri ki below cost estimate, e ou aksepte ou menm pour dir below cost estimate, akoz ou ti krwar ou pou gannyen. Ou pa ti anvi selman. Enn bann kestyon ki ti monte bomaten ti konsern reform dan ledikasyon. Kestyon MNA Anse Royale ti en swivi lo deklarasyon ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti fer semenn pase. An partikilye, MNA Sylvane Lemiel ti fer referans lo sa size lenpak. E son demann ti konman en swivi lo bann reform dan ledikasyon ki Minis Justin Valentin ti anonse semenn pase. An partikilye, MNA Lemiel ti fer referans lo sa kestyon lansennyman ki ava annan lenpak siperyer lo etidyan. Dan son larepons, Minis Justin Valentin ti dir ki sa high level impact teaching, lansennyman ki annan en lenpak byen siperyer, ti konman en lapel pour alert bann ansenyan, konsyantiz zot lo bann metod enternasyonal pour fer sir ki etidyan i reisi pli byen ankor dan zot ledikasyon. Par egzanp, anmenn plis koneksyon ant konsep ki en etidyan pe aprann avek lavi toulezour, fer zanfan aprann set bann goals ek target pli realis, entrodwir legzanp ki konkret e bann diskisyon ki angaz etidyan, servi bann metod kestyon ki adres tou nivo entelektyel. Donn etidyan legzersis ki fors zot enterakte ek konsep e aprann bann nouvo keksoz, adres diversite e enklisivite dan leson, striktir leson dan en fason koeran e lozik, kree konteks e lespas pour fer etidyan enterakte ek kanmarad, e byensir entrodwir teknolozi dan laprantisaz. Dokter Valentin ti nonm an partikilye de stratezi modern ki zot pe entrodwir. Se social emotional learning, en stratezi ki adres lemosyon e sitiasyon sikolozik en zanfan. Dezyenmman, se ledikasyon etik, en metod lansennyman ki valoriz diferans e diversite ant bann etidyan e ed etidyan servi sa lekspektasyon pour viv an larmoni avek kanmarad. Dokter Valentin ti dir ki bann zofisye Minister Ledikasyon, osi byen ki bann leaders kot lekol, i kontinyelman revwar travay ki bann ansenyan pe fer e donn zot sipor ki neseser. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in sispann dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour lazournen demen. Sa i swiv bann deklarasyon ki dirizan lopozisyon ti fer bomaten pandan sesyon kestyon avek Vis Prezidan Afif, ki ti pe ranplas minis ki responsab pour lanvironnman. Speaker Mancienne in dir ki i napa swa, me pour sispann Msye Pillay. Mon bezwen adres en size ki'n arive dan PNQ bomaten. E i regretan ki Leader Lopozisyon ki enplike pa la, akoz mon ti a kontan ki i tann sa ki mon pe dir. Selman mon'n aranze pour mwan fer sa lanons la, e lefe ki i pa la, mon pou fini avek, akoz mon anvi terminen, e mon pa anvi ki sa i reste ziska demen bomaten. Dan sesyon PNQ, Vis Prezidan Afif ti konmans en remark avek parey ler ou al kot dokter. Ler Bernadette Funo in pret serman konman en nouvo Komisyoner Eleksyon, sa ti fer dan en seremoni State House bomaten. Se dan prezans Prezidan Larepiblik ek son madanm, Minis Prensipal, bann manm Komisyon Eleksyon, bann manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, osi byen ki son fiy e lezot o zofisye gouvernman, ki Bernadette Funo ti pret serman konman en nouvo Komisyoner Eleksyon. I, Bernadette Funo, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of member of the Electoral Commission, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Madanm Funo i annan 40 an servis konman en travayer sekter piblik e prive, kot in okip plizyer pozisyon dan diferan domenn, tel ki tourizm, finans e ladministrasyon, pour nonm enn de. In osi en asistan zofisye eleksyon dan bann eleksyon ki'n fer dan lepase. Madanm Funo i dir ki se son leksperyans e lentegrite ki pou ed li delivre dan sa nouvo pozisyon. Mon'n toultan travay avek en o nivo lentegrite. Mon'n travay dan gouvernman, mon'n travay dan paraetatik, mon'n travay dan prive, mon'n travay dan sosyete sivil, e mon'n osi pran par dan bann stasyon eleksyon pour bokou lannen. Mon'n en assistant electoral officer, and mon deza annan en pe konesans, annou dir, lo nivo ladministrasyon, lo nivo stasyon vote, e mon krwar sa i ava ed mwan. Me mon krwar sa ki pli enportan ki nou bezwen highlight la, se ki travay avek lentegrite, akoz sa lekspektasyon tou nou sitwayen, kot zot pe santi, zot oule vwar ki konmsi zot kapab annan en trust avek Electoral Commission, e mon santi mon kapab fer en kontribisyon lo la. Madanm Funo i vin sa sizyenm Komisyoner Eleksyon, en pozisyon ki ti vid apre ki Wendy Didon ti ganny apwente konman Chairman Komisyon Eleksyon le 18 Mars sa lannen. Nou kontinyen avek nouvel. Apartir ozordi, en seri rankont pour bann eksper CJSOI in konmanse e sa pou ale ziska le 13 Zen. Sa pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. E se sekreter CJSOI, Commission de la Jeunesse et des Sports de l'Océan Indien, Ashok Chetanun, ki ti ganny loner pour fer louvertir sa rankont pour bann eksper devan reprezantan set pei ki pou partisip dan sa zwe. 13yenm edisyon CJSOI pou fer Sesel ant le 1er ek le 10 Out, e dan sa rankont ti annan prezans bann pei parey Madagascar, Djibouti, La Réunion, Comores, Maurice e Mayotte. Malgre zot pa ti prezan fizikman, zot ti swiv sa rankont atraver internet. Reprezantan KIJ ek COFEJES ti osi swiv sa rankont. Le plaisir et l'honneur me revient ce matin de vous souhaiter très cordialement la bienvenue à cette réunion cruciale des experts de la CJSOI. Cette réunion, il faut le souligner, requiert une importance particulière, comme je le disais au début, car elle s'inscrit à pratiquement un mois de l'événement phare dans la programmation de la CJSOI, les 13e Jeux de la CJSOI. Donc, faut-il encore le rappeler, prévus du 1er au 10 août de cette année aux Seychelles. Vous me permettrez, à l'entame de mon propos, d'adresser mes sincères remerciements au gouvernement des Seychelles pour l'accueil et l'hospitalité légendaire et d'avoir mis à notre disposition d'excellentes conditions de travail. E pou annan plis detay dan nouvel spor taler. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in kontinyen reprezant son lekor ankour ozordi. I ti prezant levidans fotografik pour montre ki temwen pa'n koz laverite ler zot ti pe temwanny lo sa resers kot son rezidans Mont Blanc. Sa i partikilyerman relevan avek bann landrwa kot i annan lakle, kot lapolis i reklanmen ki zot in trouv zarm e ki zot in bezwen kas laport e fors ouver bann kof. Msye Valabhji in dir ler i ti ganny arete le 18 Novanm 2021, pe retournen sorti Felisite, i ti pe anmenn son sak voyaz ble labitid, ki ti annan son laptop, lakle son rezidans ek biro Mont Blanc ek latizann. Depi son arestasyon, i pa'n vwar son laptop oubyen son lakle ankor. I dir ki dan son biro Mont Blanc, ki lapolis ti deza annan lakle depi son larestasyon, dan en tirwar ti annan lezot lakle laport ek kof, e bann portre pa pe montre gran levidans ki lapolis in bezwen kas laport oubyen fors ouver bann kof. I ti osi fer referans avek bann portre lapolis ki montre bann kes ater dan wine cellar, ki i dir pa ti la ler i ti tyeke dernyen fwa le 15 Novanm, kot i ti al rod diven pour anmenn Felisite pour laniverser son fiy. Yer, en avoka Seselwa, Kieran Shah, ti ofer pour defann Msye Valabhji, me ti demann ziska milye mwan prosen pour revwar e prepar sa ka a fon. Ziz ti konsider sa demann tro bokou, an vi progre sa ka, e permet zis en semenn, me avoka ti ensiste ki sa letan pa ti pou sifizan e reprezant kliyan san preparasyon adekwat ti pou iresponsab. Lotorite Por ek Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, in konfirmen ki en loperasyon in konmanse pour tir karbiran abor sa bato ki ti koule dan fon lanmer dan zanmirant les ek Ile de Romainville. Zot in dir ki si letan i favorab, zot kapab konplet sa travay pour rekiper sa bann karbiran pli tar Zedi. Antretan, zot pe demann bann maren abor lezot bato dan zalantour pour reste vizilan an ka i annan bann debri ki sorti avek sa bato koule e pour gard en serten distans rezonab avek landrwa kot sa bann aktivite pe deroule. Lotorite Por in dir ki zot pe fer sa bann travay an kolaborasyon avek zofisye lanvironnman pour asire ki i annan pli pti gin lenpak posib lo lanvironnman dan son zalantour. Par kont, loperasyon pour rekiper restan sa bato i pli konplike e riske, ki ekspekte pran plizyer mwan avan terminen. Bann etidyan primer dan Nor Mahé ki form parti group Lospitalite in swiv en kozri ki lotel Hilton Labrise in organize an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Sa kozri i annan pour bi kree en relasyon for ant bann etidyan ek bann profesyonnel Hilton Sesel pour devlop lentere dan zot byen boner dan domenn lospitalite. Dan sa kozri de zour ki pe fer kot Teat Nasyonal, bann etidyan sorti dan plizyer lekol primer dan Nor Mahé e rezyon lavil in kapab demann kestyon lo diferan louvraz ki sa lorganizasyon i annan pour fer e osi ganny leklersisman lo serten konsern ki zot ti annan. Bann dirizan Hilton in prezant zot rol ek devwar pour motiv bann zenn pour zwenn lendistri lospitalite. Bryna Cherry, aze 10 an, i en etidyan P5 sorti lekol primer Glacis. Konman en zenn ki osi anvi pourswiv en karyer dan lospitalite, Bryna i dir ki sa kozri in vreman enteresan. Byen enteresan e in motiv bann zanfan, enkli mwan, pour annan sa lentere pour nou travay dan lotel e pour nou kapab devlope. Mon kontan koz avek dimoun, mon kontan riye, e mon annan en bon attitude. Sa kozri i relye avek klib lospitalite ki annan dan bann lekol. Sa i en fason pour ankouraz zenn Seselwa pour pran bann pozisyon dan lendistri lospitalite ki an se moman pe anploy bokou etranze. Debra Ford i en ansenyan e li osi i ankouraz son bann etidyan pour zwenn sa lendistri ki annan bokou pour fer zot. Klib lospitalite li menm i en klib ki pe ranplas Youth First ki nou ti konnen lontan, kot i pe esey reentegre sa klib dan bann lekol pour ankouraz bann zanfan, bann Seselwa, pour kapab travay dan tourism industry dan lavenir. Bokou fwa nou dir zot bann benefis ki sa tourism industry kapab anmennen pour zot, konman en travayer, konman en Seselwa. E ozordi zot in ganny sans war bann managers dan Hilton, kot pe montre zot en pe bann benefis zot kapab gannyen si zot travay avek tourism industry as a whole, pa zis dan lotel Hilton. E mon krwar letan zot a sorti la ozordi, zot annan en pli bon apersi ki tourism industry annan pour ofer e ki benefis konman en Seselwa dan en zoli pei Sesel ki nou viv ladan, nou kapab promot nou pei atraver tourism sector. Bann marmay letan zot koze, nou war pour dir zot annan bokou lentere, sanmenm sa ki nou'n swazir sa group marmay apard sa bann ki reste deryer dan Tourism Club, akoz nou'n pran from P3 ziska P6, e nou konnen pour dir zanfan pou al dan segonder byento, e dan segonder osi annan klib lospitalite, e zot a kontinyen zot parkour dan sa klib, e ki eventually nou osi nou ava kapab war zot pe asiz dan lavenir. Direktris Hilton Labriz Sesel, ki osi ansarz bann proze Hilton isi Sesel, Julita Jeremy, i dir ki Hilton i kontinyen angaz li avek kominote pour ki plis Seselwa i zwenn sa lendistri. Basically, nou annan tou Hilton Hotels, tou le sis Hilton Hotels ozordi, e nou annan tou sa bann HR leaders ki'n la avek mwan, ki nou'n fer bann prezantasyon en pti pe, ki'n showcase about diferan bann konsep dan lotel e espesyalman bann pozisyon ki nou annan dan bann lotelri, e in ganny more explanation about it, e apre bann leksperyans sa bann leaders, kwa ki'n pous zot pour zot antre dan hospitality industry. Akoz bann zanfan, laplipar ditan zot krwar dan lotel i zis ou ale ou fer lasanm, ou servi, parey zot in war bann leaders ozordi, mainly HR leaders, ki'n eksplik en pti pe, it's not only back of the house, but front of the house, both departman osi, about louvraz li menm. E nou'n war bann motivasyon atraver bann marmay primer ki'n demann en bon pe kestyon about bann pozisyon li menm, be selman zot vreman enterese avek bann keksoz ki nou prodwi, ki nou fer dan lotel, apre en pti pe zot enterese avek bann depas, espesyalman lo kote lotel Canopy, zot in vreman, vreman demann en bon pe kestyon about it. Sa kozri pou kontinyen avek bann etidyan sorti dan bann lekol primer dan Sid Mahé demen. Nou pou aprezan retourn lo size Lasanble, kot Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in sispann dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour lazournen demen. Sa i swiv bann deklarasyon ki dirizan lopozisyon ti fer bomaten pandan sesyon kestyon avek Vis Prezidan Afif, ki ti pe ranplas minis ki responsab pour lanvironnman. Speaker Mancienne in dir ki i napa swa, me pour sispann Msye Pillay. Mon bezwen adres en size ki'n arive dan PNQ bomaten. E i regretan ki Leader Lopozisyon ki enplike pa la, akoz mon ti a kontan ki i tann sa ki mon pe dir, me selman mon'n aranze pour mwan fer sa lanons la, e lefe ki i pa la, mon pou fini avek, akoz mon anvi terminen, e mon pa anvi ki sa i reste ziskan demen bomaten. Dan sesyon PNQ, Vis Prezidan Afif ti konmans en remark avek parey ler ou al kot dokter. Ler VP ti fer sa remark, Onorab Pillay ti lev lavwa e ti dir bann parol swivan, ki mon pa tro anvi repete, akoz i anplifye lensilt ki in annan, me selman mon bezwen repete pour fer kler. Onorab Pillay ti dir, e mon'n verifye lo recording, e mon'n osi ganny konfirmasyon ki piblik in tande sa. Onorab Pillay ti dir son parol, "Ou pa en dokter ou, ou pa en dokter. Ou ti en PS ki'n vole dan gouvernman US SPPF. Ou en PS ki'n vole. Ou en manter, ou'n toultan koumsa. Ou en mansonzer, ou'n toultan koumsa. Sa ou problenm." Sa bann parol i ensiltan, ofansiv, pa akseptab. E plizyer fwa dan Lasanble mon'n demann bann Manm pour evite. I pa bann parol ki merit ganny servi akoz i en total mank respe pour sa ki dan Lasanble, kwa ki i ganny servi avek zofisye ki la oubyen avek lezot Manm. Donk, mon santi sa i en lofans serye. Mon krwar Onorab Pillay, si i annan respe, i devret apologize avek Vis Prezidan pour sa. Be selman mon pa ensiste lo en apology, akoz apology souvan pa senser. I pa senser e pa vo lapenn ou demande, akoz en apology ki pa senser i fer plis ditor ki i anmenn rezolisyon. Donk, e osi, mon napa gran swa lo sanksyon ki mon kapab prononse dan Lasanble. Me selman mon pou dir, mon sispann Onorab Pillay pour sesyon demen bomaten, pour sa ki mon'n fek dir, ki mon'n fek dekrir konman en lofans. Onorab Pillay a ganny sispann pour sesyon demen an antye e i a kapab retournen Mardi prosen. Mersi. Trwazyenm Konferans Nasyon Ini lo Losean, UNOC 3, ki pe organize par Lafrans ek Costa Rica, in ofisyelman ouver yer le 9 Zen an Nice, Lafrans. Tenm sa konferans sa lannen, akseler aksyon e mobiliz tou bann akter pour konserv e servi losean dan en fason soutenab. I pe batir lo rezilta bann konferans presedan an 2017 ki ti fer New York e 2022 ki ti fer Lisbonne, Portigal. UNOC 3 i annan pour bi kataliz lelan mondyal ver lakonplisman lobzektif devlopman dirab 14, lavi anba delo, par ranforsi bann partenarya, ogmant lenvestisman e ranforsi bann polisi baze lo lasyans atraver tou nivo gouvernans. Delegasyon i dirize par Minis Flavien Joubert, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Sa delegasyon i konpri reprezantan Departman Lekonomi Ble, Lotorite Por Sesel, Departman Lapes e Departman Lanvironnman. I osi enkli kapasite teknik ki sorti dan bann lenstitisyon nasyonal kle ki angaze dan konservasyon maren, devlopman soutenab e gouvernans losean. Dosye nasyonal lo partisipasyon Sesel dan UNOC 3 i ganny kordinen e dirize par Departman Lekonomi Ble anba ki i tonbe. Sa reprezantasyon enkliziv milti lazans i souliny lapros entegre Sesel anver lekonomi ble, i met lanfaz lo determinasyon pei pour relye konservasyon losean avek loportinite ekonomik e prosperite sosyal. Gabriella Gonthier, zofisye sinyor korperasyon enternasyonal kot Departman Lekonomi Ble, ti pe reprezant Sesel dan panel 2. Sa panel ti konsantre lo tradwir bann prensip lekonomi ble rezenerativ an pratik, avek Madanm Gonthier ti koz lo rol endispansab lazenes dan fasonn en lavenir enkliziv, ekitab e losean pozitiv. Madanm Gonthier ti anmenn en mesaz konvenkan kot i ti dir leksklizyon lazenes dan lekonomi losean i pa en gap talan, me i plito en gap striktirel e finalman en swa. I ti osi dir ki avek plis ki 1.8 bilyon zenn atraver lemonn, bokou parmi zot i reste dan bann pei lakot e leta zil, nou pa kapab tret lazenes konman bann parti prenan pasiv. Zot bann inovater, enplimantater e bann dirizan kominoter kle dan lekonomi losean. E dan nou progranm News Extra tanto, nou pou ganny plis detay lo reform ki pe annan dan ledikasyon lo nivo segonder. Kandida prezidansyel endepandan Ralph Volcere i koz lo serten plan son gouvernman si i ganny elekte an Septanm, e osi annan parti Lavwa Mouvman Seselwa ki eksprim son lopozisyon kont kont en prozedlwa ki pou pase dan Lasanble demen. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Pas en sware agreab. Bonswar.